Hola. Sí. Soy muy inteligente. Estoy jugando un juego de terror en Halloween. ¿No? ¿Por qué? Para que no digáis que soy vagina. Por tantos habrán dicho. Alguna vez dije que bueno. Bueno, hoy les traigo un juego que no es muy bueno, no es muy nuevo. Tengo que admitirlo. Pero lo vi y me pareció. Mierda, ¿cómo se juega? No. Lo vi y me pareció, vi algunos vídeos de personas que lo han jugado y me pareció bastante interesante como para jugarlo por primera vez porque la verdad que nunca lo jugué. Bueno, vamos a empezar, pero primero voy a apagar la luz esta porque no quiero parecer una mujercita. Vamos a apagar la luz esta, me voy a quedar solamente con una luz pequeñita así que me va a iluminar para que ustedes lo puedan ver, porque si no os lo va a resultar muy aburrido ver a alguien en una pantalla negra. Me voy a poner los cascos también para tener mejor audio y... perdón, me trago. Y un mejor audio y así poder cagar bien mis calzones. Bueno, espero que me sigan escuchando de maravilla. Y le vamos a dar a New Game. A ver qué pasa. A ver, Freddy's Saber Pizza. Family Pizza. Una pizzería familiar. Un anuncio de periódico que decía que era 12 de la mañana, primera de la noche. A ver, primera noche. ¿Qué lo deparará el destino? Algo leí o vi y se trata de unos muñecos, específicamente estos tres que están acá, que están como malditos o algo así. A ver, el teléfono, ¿cómo atiendo el teléfono? ¿Puedo atender el teléfono? ¿Hola? ¿Hola? Ah, hola. A ver, ¿qué es esto? Ah, las cámaras. Las cámaras, genial. Y esto por la... sería como la batería. Y lo... ¡Ay, que lo uso el doble! Genial, genial. Si uso eso, gasto más batería por lo que entiendo. Y a ver esto que es. Puerta. Ah, la puedo cerrar. Bien, la puedo dejar cerrar. Ah, no, que me gasta también más. Se va sumando todo. Luz. Perfecto, tengo todo lo que quisiera tener. Faltaría una pizza o algo así acá, pero bueno. ¿Qué dice? ¿Que te calles? Bueno, vamos a ver de qué va esto más me dan ganas de llorar estos juegos, me dan miedo. Estos tres muñecos que son terroristas. Parecería ser que los únicos que se pueden mover son estos que están acá. Estos que están acá. Deberían quedarse ahí, tengo 87%. Y acaba de cambiar la hora. Somos una hora de supervivencia en este lugar. Bueno, no, palabras no. Una hora pasado desde que estamos acá. Y el tipo este que no se calla a repetir los pelos de punta. A ver, no. Ahí le digo. Genial, 84% de batería. Trato de no abrir mucho esto porque creo que se me gasta mucho la batería innecesariamente si lo abro tanto, ¿no? Así que como están esos acá, supongo que las máscaras no. Así que todo perfecto. No puedo estar así, soy un tipo de seguridad muy cumplidor con su trabajo. Se encarga de que todos los muñecos estén en su lugar. Y ahí están, perfecto, todos en su lugar, como Dios manda. Mi madre podría sentirse orgullosa de mí ahora mismo. Mira qué lindo dibujitos. Parece ahí globos y un nene abriendo un regalo y... ¡Oh, qué hay! ¡Un conejo! ¡Un conejo maldito! ¡Qué pollas! A ver si está acá. Perfecto, muy bien, se están portando muy bien. Perfecto, así me gusta. A ver, lo he hecho unos cuantos literal. Dios mío, Dios mío. ¿Qué pasó? ¿Siguen ahí? Dios, ¿no puedo ir? ¿Viene ahí? Dios, me corrí un poco para atrás. 70%, perfecto. Y sigue ahí. No sé qué fue eso. De que aparecían los rostros de los muñecos así, pero si están lejos. No entiendo.
Perfecto, perfecto. Mire, celebrate. Hay que celebrar junto a ellos. El pollo, el oso y el conejo, idioputas. A ver, estar ahí, perfecto. La verdad que se están portando muy bien, hay que admitirlo. Se están portando de maravilla. Sigamos viendo, perfecto. Me llamó la atención las caras esas que parecen si... Yo creo que estoy haciendo las cosas bien. Creo. A ver, mira ese muffin en los ojos y la vela ahí de miedo. A ver, está... Momento. ¿Aquí no había otro? Acá había otro. Ahí había otro. Que no me bajes la cámara. ¿Qué? ¡Ay! Se murió. No. Se cae. No, ¿por qué tenías que liarla, Dios? ¿Por qué la tenías que cagar? ¿Por qué la tenías que cagar? ¿Por qué la tenías que cagar? ¡Oh, puta! Ustedes no sé qué... Voy a morir, Dios mío, voy a morir. No. ¡Ay! Está ahí el pato, hijo de puta. Es un pato, hijo de puta. No era un pato, era un pollo, hijo de puta. Dios mío. Y se me gasta la batería. Se me va a gastar la batería y ahí voy a... 1, 2, perfecto, se quedan ahí. Dios mío, que no puedo dejar de mirar. Se queda ahí. Dios, 53%, y son las 3 de la mañana. No sé hasta qué hora durará esto. Pero madre mía. ¿Por qué mira con esa cara? Dios mío. ¿Quién me manda a hacer esto? ¿Quién me manda a hacer esto en Halloween? ¿Todo por qué? Para que no digáis que soy una vagina, como me han dicho. Esto demostraré, creo. El juego ya a demostrar que no soy una vagina jugando este juego en Halloween. Cantarme, coño, ¿qué pasa? ¿Que se rompen las cámaras? ¿No hay nada aquí? ¿Se rompe? ¿Están rotas? ¿Qué pasó? ¿Acá? No. ¿Qué pasó? Desapareció. Madre mía, ha desaparecido. Hay que buscarlo. Madre mía. Ahí está, hijo de puta. Ahí hay uno. ¿Y el otro? ¿Dónde está? ¡Ay, hijo de puta! No me mires así. No. ¿Por qué me miras así? Tú no te muevas. ¿Dónde estás? Ahí estás. ¿Dónde estás? ¿Este soy yo? Dios, que soy... ¿Estás cerca de mí? Dios, qué pato, hijo de... Que no es un pato, es un pollo feliz que dice let's head. ¿Qué pasó? 38% las 4 de la mañana. Dios, que no quiero que se me acerque este, ¿cómo se me hace? Está al lado mío, Madre mía, que voy a perder esta vez. Va a ser la primera vez que juego y voy a perder la primera vez que juego, Dios. Soy novato. ¿Quién pierde la primera vez que juega? Dios. Te quedas ahí, pato. Señor pato. Señor pato, no me mire con esos ojos de drogadito. No me mire con esos ojos. No, señor. ¿Dónde está el otro? Esa cara de homosexual que tiene. Dios. La cara de llorar. 26% y son las 4. Voy a morir. Madre mía. 25%. Y este gilipollas que no se mueve. A ver, señor pato, como te muevas ahí, en serio que voy a cagar. Basta. Este juego, Dios mío. Voy a abrir eso para gastar menos energía. No sé qué pasará, no creo que pueden... no sé si van a poder entrar. Sí, supongo que pueden entrar. Qué pensamiento estúpido que tuve. ¿Dónde está? ¡Ay, Dios! No, señor pato, por favor. Dios. Me queda 16% y son las 5. Dios. 15%. Sigue ahí. Señor pato, no se mueva usted. ¿Qué lleva calzones? No lleva calzones. Dios. No me gusta este juego. Sigue ahí.
Señor pato, como te muevas de ahí, en serio. Son las 5 y voy a perder. Son las 5 y voy a perder. Dios mío, no. No quiero ser un novato. No quiero ser un novato. No voy a ser un novato. Se fue. Se fue. ¡Gané! ¿Gané? Yeah. Yeah. Segunda noche. ¿Cuántas noches son? No me gusta cuando la pantalla se pone en negro y queda ahí como... Bueno, se ve que... Otra vez el teléfono. Se ve que tenemos que repetir, volver a hacer lo mismo. Madre mía. La vez anterior gasté mucha energía al principio. Esta vez no voy a hacer eso. Hello. Para callarlo, perfecto. Se calla. No. Dios, joder. 96%. 96. ¿Se gasta más rápido? Dios. Desapareció uno, no, Dios. Ya empezó este sufrimiento. Hijo de puta. ¿Dónde estás? Mira, conejo mal formado. Te quedas ahí, en serio. Madre mía, qué miedo me da. Estoy temblando ahora mismo. Me transpiran las manos. Vamos a ver. Se queda ahí. Ese conejo, como se mueva, en serio. Y lo peor es que no hay ni una puta canción. ¿Por qué hace eso? En serio. Me pone los pelos. Si no hay nada, no hay nada. Y los dos están lejos. Los dos o tres, o no sé. No hay nada. Mira, uno está acá y el otro está ahí. No hay nada, ¿por qué hace eso? En serio. Juego de mierda. ¿Quién me mandó a jugarlo? Dios. Qué miedo me da. Celebrate, sí, celebrate. Y a celebrar cuando gane este juego. Ustedes no me pueden... ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, por Dios? Me da mucho miedo esa cara. Hijo de puta. Sorry. No quiero leer. ¿Para qué? Mira esa cara, hijo de puta. ¿Dónde están los otros? ¿Cómo se muevan? ¿Cómo se mueven, en serio? Dios. Perfecto, uno solo. ¿Pero dónde está? Que está ahí. Perdón, es que las cámaras por ahí no se ven mucho. Dios. Mira la cara de esa, Dios. Mira como un lobo, no sé, el disfraz de un perro. Es horrible. Mira. No, cámbiala ya. ¿Qué es ese señor? No. Vuelve para atrás. No, te vas, hijo de puta. Madre mía. Dios, qué tenso que estoy. ¿Son las 2? Madre mía, voy a morir. Segunda noche. Creo que la verdad, estoy conforme de haber pasado la primera noche. Pero me sigue dando miedo igual. Dios. No sé si quiero avanzar a la otra noche porque sé que me va a dar más miedo todavía. Y como no pueda pasarla, me voy a cabrear porque me va a dar más miedo todavía porque no sé lo que digo. Desapareció. ¿Dónde está? ¿Está acá? No está acá. ¿Está acá? ¿No? ¿Sigue ahí? Sí. ¡No! ¡El pato! ¡No! ¡Se fue el pato! ¡El pato! ¿Dónde está el pato? ¿Dónde? Señor, hijo de... ¿Dónde está el pato? Señor pato, venga usted aquí.
Lo voy a acariciar. Venga, señor pato. ¡Ay! No, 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 Dios. No, debería ser... Tengo 50% de energía, debería ser las... Ah, las 3. Perfecto, si sigo a este ritmo voy a llegar, porque tengo la mitad de la batería y es la mitad del tiempo. Supongo que voy a llegar. A ver, si no están muy cerca, si no me matan, si no me comen, si no me violan. Esto es un... Coño, ¿qué coño fue? Madre mía, qué tenso estoy. ¡Ay, tengo los pezones así! ¡Dios! ¿Cómo no lo vi venir? ¡Dios! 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 Juego... ¿Mi mouse? ¿Mi mouse? ¿Dónde está mi mouse? Ah, acá está. Dios, Dios. ¿Basta por hoy? ¿Ya no más? No quiero jugar más. En serio necesito jugar un Angry Birds o algo de eso. Madre mía, casi me da un palo. Basta por hoy. Denle a like, a favoritos, denle a... suscríbanse, hagan lo que quieran. Si no quieren, no lo hagan, pero yo me voy a jugar a algo que tenga maripositas y tortuguitas. Quiero ver el miedo.